Rawng kan rawn bawl a, 2000 kum ah zanin ah Pathian in rem a tih chuan kan sawi ang a. Kem tluk tluk mai a Reverend Lalrinnunga Pastor in Presbyterian Kohhran ah lo awm a, ka moderator te pawh ni ta hial a. Tichuan a pro pastor kha Reverend PR Hmuaka kan Zofate zingah lehkha thiam vawr tawk German ṭawng te, French ṭawng te, ṭawng engkim mai thiam Pro Pastor PR Hmuaka inah ka thleng a ni. Kan van nei khawp a, kei mi thiam ngaisang ka nia, thiam lo ka nih avang hian lehkha thiam lo te maw hrehawm ropui a ni. Ṭhalai te u ṭang nasa ro aw. Tunah lehkha thiam chu ni la foreign ah te rong ka bawl daih ang. Mahse lehkha ka thiam lo avangin Zoram zim te ah kan kual kan kual ringawt mai a ni. Chawn hu ah tih vel mai mai te. Ngatinge chhan pu ngai awm. Tun hma chuan lehkha thiam ka zui thin. International speaker ropui lutuk Reverend Vanlalnghaka te ka zui thin. Mahse ZEF Zaipawl an hruai chho dawn ta kha an program kha Canada ah, Australia ah, Netherlands kha vek kha ni ta si a, lehkha ka thiam ve si lo a, ka kal ve thei lo alawm. A tawpah chuan lehkha thiam lo vek Pu Thang Siama nen kan inchhar ta a, mi lungngai te thian team kan din ta a ni. Hrehawm zia chu maw Republic ah FC lungngai lova Holy Heart School neitu pa saw saw sawn Pu Nghaka zui ta zel a, lehkha thiam Pu Nghaka amah pawh lehkha thiam. Tichuan kei khan lehkha thiam lo ka nia Pu Thang Siama ka zui ta. Kohhran khatah kan lawi sia maw zahthlak duh sin. Heng kan upa te hian kan han haw reng reng hian hei kan kohhran aiawh sin FC lungngai lova leh Kelal ngaihawma an lo hawng a, kohhran in kan tawngtai pui a, an rawngbawlna rawn report ve ve sela, a upa zawk FC lungngai lova lo kal hmasa sela, Kelal ngaihawman a rawn zui ang a, report kan han pe chu maw fiamthu ka thawh lo. Mahse nui dur dur zel. Lehkha thiam FC lungngai lovan report an pe a. Kohan min tawngtai puina zara Australia Crusade kha kan zo a. Pathian hnathawh ropui tak kan hmu a. Khami hnu khan Ireland lamah rawngbawlna kan nei leh a. Pathian hnathawh ropui tak a lo lang a. Philippines ah kan thlawk chho leh a, Lalpa Pathian rawng kan bawl a, in mi ṭawngṭaina Lalpan a chhang. Ngaih awm a, in phei ve a. Zawng inn ah kan zo chiah a, luang pawn ah kan kal leng a, kan han ti chu fiamthu ka thawh mi a si lo a, Kawhhan mipui an nui dur dur zel mai a ni. Chu tichuan Saiha mithiam kan pastor zinga ropui lutuk Reverend PR Hmuaka tichuan kei lehkhabu ngaina ka ni a bookshelf kan en chhin a Mizorama chhiar tura kan hmuh theih lehkhabu vang leh tha lutuk Aizawl Theological College ah bu hnih a awm. Cu lo cu Christian Research Center dintu IDNAS Pu Biak Siama library ah pakhat ka hmu. Tunge ka nei ti ve ringawt ka va kal a nei leh miah lo ka. Pu Than Hawla IAS hian Pu Ngaihawm ka nei alawm rawn chhiar rawh a ti a, ka va kal vang vang a, a lo nei der si lo a. Chu chu Reverend PR Hmuakan Saiha Pro Pastor khan a lo kawl reng mai a ni. Speaker ka nih hnuah hian maw ka ruk chak ber a ni awm e. Ka la daih dawn a mawn chu le. Lei tur a awm lo alawm. Maw hawh chhuah mai mai an phal bawk si lo. Tum thing chanchin inziahna bu a ni. Lal ngaihawm i thluak hmang rawh. He lehkhabu i neih theihna Tirhkoh pawl an a awm a chum a, kei zong ka lu ka chum thung a, en te ka neih thei ang, te ka neih thei ang. Lalpa finna min pe rawh, finna min pe rawh. Ka rilru a awm ta. Saiha bazar ah ka tlan thla ta a. Reverend PR Hmuaka hak tur Marco Polo kamis ka zu lei ta a, hei hi ka pe ang. Mifing a nia, a thlawn in thil a dong duh miah lo ang. Enge ka pek ve ang che a ti ngei ang a, hei hi ka ti ang ka ti a. Thang ka kam ta ran mai ni. Tichuan le chung inkhawm kan hmang ve nge vawiin tlai chu. Hei kan Synod hian i thluak that bik lutuk avang hian bial an pe phal dawn miah lo che a. Office ah i thu nghal dawn tih chu zawlnei ni lo mah ila ka hre chiang a ni. Chuvang chuan Pu Hmuak office a i thut hunah pawh kan inhriat tawn reng theih nan hei ka miss hi ka pe dawn che a ni. Lawm em em mai a. Pu Ngaihawm ka van phu lo em, Evangelist hian thil min present ka ring phak lo, ka beisei lo, he kawr hi min pe maw? Aw, ka pe che ni. Ka rilru chuan maw i lawm ringawt ange aw tih kha ka rilru a awm reng mai a ni. Amaherawh chu ka thangkam a per ta chat mai a, ka lawm em mai a, enge ka pek ve ang che a ti ta. Khatih lai tak kha chance tha lutuk a ni, rang lutukin bookshelf a mi ka va la, hei hi ka ti a. I hemi duh vang mai mai hi ni maw a ti a. Dawt sawi chi tawh lo aw ka ti a. Tichuan min pe ta a, he sermon hi ti hian a rawn chhuak thei ta a ni. Tum thing leh ringtu nun. Uluk deuhin kan zir dawn a, amaherawh chu he kan ramah hian tum Palestina ram tum taka hi kan ram bikah hian sawi tur a vang a.